سلام، دوست دارید زبان دوم یاد بگیرید؟ خب باید انگیزه لازم رو داشته باشید، مثلا برای سرگرمی یا مسافرت یا مهاجرت. اینکه چطور شروع کنید هم انگیزه شما رو بالا میبره. وقتی حس کنید دارید یاد میگیرید، انگیزه ادامه دادن رو دارید. بهترین روش یادگیری زبان دوم از طریق داستان هست. با هم داستانای کوتاه میخونیم، لغت‌ها، گرامر و جمله بندی رو یاد میگیریم. لطفا ویدیو رو لایک کنید و لینک ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. ممنونم. اولین داستان رو با هم میخونیم. جمله به جمله نکات و معنی کلمات رو بهتون میگم. لطفا با ما باشید. Mr. Jones had a few days holiday. Mr. Jones، آقای جونز. have و has به معنی داشتن. گذشته فعل have و has میشه had. A few به معنی تعدادی. بعد از a few اسم قابل شمارش و به صورت جمع میاد. مثل a few students، یه تعدادی دانش آموز. Holiday یعنی تعطیلی. Mr. Jones had a few days holiday. آقای جونز چند روزی تعطیلات داشت. So he said. say یعنی گفتن. گذشته say میشه said. دقت داشته باشید که اکثر داستان‌ها به زبان گذشته نقل میشه. So he said. So یعنی بنابراین. So he said. بنابراین اون گفت. I'm going to go to the mountains by train. To be going to به معنی تصمیم انجام کاری داشتن و برای زمان معمولاً آینده به کار میره و بعد از اون فعل به صورت ساده و مصدری میاد. مثلا I am going to cook dinner. قراره شام درست کنم. یا I'm going to teach you English. قراره به شما انگلیسی یاد بدم. I'm going to read the book. قراره کتاب رو بخونم. So he said I'm going to go to the mountains by train. Go to به معنی رفتن به. Went گذشته فعل go هستش. Go to went to. The mountains یعنی کوهستان. Mountain یعنی کوه. The mountains یعنی کوهستان. By train یعنی با قطار. میتونید بگید by airplane با هواپیما. By car با ماشین. By train با قطار. So he said. بنابراین اون گفت I'm going to go to the mountain by train. بنابراین اون گفت قراره با قطار به کوهستان برم. He put on his best clothes, took a small bag, went to the station and got into the train. Put on به معنی به تن کردن. به معنی wear یعنی پوشیدن. Good یعنی خوب. Better یعنی بهتر. Best. The best یعنی بهترین. Clothes دو تا تلفظ داره. میتونید بگید clothes یا میتونید بگید clothes. دوتاش درسته. خب به معنی لباس ها. He put on his best clothes. بهترین لباس هاشو پوشید. Took a small bag. یک کیف کوچولو برداشت. Take به معنی برداشتن. گذشته take میشه took. Small bag یعنی کیف کوچک. He took a small bag یعنی یک کیف کوچیک با خودش برداشت. And went to the station. Station یعنی ایستگاه. Went گذشته go بود. یادتون میاد؟ He went to the station یعنی به ایستگاه رفت. And got into the train. Get into یعنی سوار شدن. Got گذشته get got هستش. Got into the train یعنی سوار قطار شد. Train هم که به معنی قطاره. He had a beautiful hat. یک کلاه زیبا داشت. Beautiful زیبا. Hat کلاه. Hat هم که گذشته have یا has بود. به معنی داشتن. He had a beautiful hat یعنی یک کلاه زیبا داشت.
often یا often به معنی اغلبه. He often put his head out of the window during the trip. Head یعنی سر. Out of the window بیرون از پنجره. He often put his head out of the window یعنی اغلب اوقات سرش رو بیرون از پنجره نگه می داشت. During the trip یعنی در طول سفر. During یعنی در طول. Trip یعنی سفر. During the trip یعنی در طول سفر. He looked at the mountains. Look at یعنی نگاه کردن. گذشته look at looked at میشه. ایدی اضافه میکنید ولی دقت کنید اینجا ایدی صدای ت میده. He looked at یعنی نگاه میکرد به کوهستان، به کوهها. But the wind pulled his hat off. Pull off یعنی کشیدن. Wind یعنی باد. But یعنی اما. But the wind pulled his hat off. اما باد کلاهش رو کشید. Mr. Jones quickly took his old bag and threw that out of the window too. Quickly یعنی به سرعت. Old متضاد new هستش به معنی قدیمی. Old یعنی قدیمی. New یعنی جدید. Old bag یعنی کیف قدیمی. Throw به معنی پرت کردن. گذشته throw میشه through. Out of the window یعنی بیرون از پنجره. To به معنی همچنین. Mr. Jones quickly took his old bag. آقای جونز به سرعت کیف قدیمیش رو برداشت. And threw that out of the window too. و اون رو هم سریع از پنجره بیرون انداخت. The other people in the carriage laughed. The other people یعنی سایر مردم. The other یعنی بقیه، سایر. People یعنی مردم. Laugh به معنی خندیدن میشه. گذشته laugh میشه laughed. دقت کنید که ایدی صدای ت میده اینجا. laughed. برای افعال با قاعده ایدی اضافه میکنیم و تبدیل به گذشته میکنیم اون فعل. و دقت کنید اینجا the خونده میشه چون قبل از حرف صدادار اومده. او اینجا صدای آ میده و جز حروف صدا داره. The other people in the carriage laughed. سایر مردم در قطار شروع کردن به خندیدن. Is your bag going to bring your beautiful hat back? Bring یعنی آوردن. Back یعنی برگردونن. Is your bag going to bring your beautiful hat back? آیا قراره کیفتون کلاه زیباتون رو برگردونه؟ They asked. Ask به معنی پرسیدن. Asked گذشته فعل ask هستش. They asked یعنی اونها پرسیدن. No, Mr. Jones answered. Answer یعنی پاسخ دادن. گذشته answer میشه answered. آقای جونز پاسخ داد نه. But there is no name and no address in my hat. There is no name یعنی هیچ اسمی در اون نیست. And there is no address in that hat. In my hat یعنی هیچ آدرسی در کلاه هم نیست. But there is a name and an address on the bag. اما یه اسم و آدرس روی کیف هست. Someone's going to find both of them near each other. Someone یعنی یه نفر، یه کسی. Find یعنی پیدا کردن. Both of them یعنی هر دوی اونها. Both یعنی هر دو. Them یعنی اونها. منظور کلاه و کیفشه. Both of them. Near یعنی نزدیکه. Each other یک دیگر. Send me یعنی برام بفرسته. Someone's going to find them near each other. یه نفر هر دوی اونها رو کنار همدیگه پیدا میکنه. And he's going to send me the bag and the hat. و برای من کیف و کلاه رو میفرسته. خوب گوش کنید و ببینید این جملاتی که میخونم درسته یا نه. Mr. Jones had a day's holiday. آیا آقای جونز فقط یک روز تعطیلات داشت؟ آیا درسته این جمله؟ نه.
اگه یادتون باشه ما گفتیم he had a few days holiday یعنی یه چند روزی تعطیل داشت. اینجا میگه a day's holiday یعنی فقط یک روز. پس این جمله غلطه. He had a few days holiday. Mr. Jones went to the mountains by train. آقای جونز با قطار به کوهستان رفت. آیا این جمله درسته؟ بله درسته. Mr. Jones threw his hat out of the window. آقای جونز کلاهش رو بیرون از پنجره انداخت. آیا این جمله درسته؟ آیا آقای جونز کلاهش رو بیرون از پنجره پرت کرد؟ No, it's not correct. He threw his old bag out of the window, not his hat. پس این جمله غلطه. چون اون کیف قدیمیشو پرت کرد، نه کلاهشو. There was a name and an address on the bag. اسم و آدرس روی کیف بود. درسته یا نه؟ بله درسته. The people in the carriage laughed at Mr. Jones. مردم در قطار به آقای جونز خندیدن. بله درسته. Someone sent Mr. Jones the hat and the bag. خب اینو نمیدونیم ولی به گفته آقای جونز قرار براش بفرستن. پس احتمالاً درسته. خب حالا من چند تا سوال میپرسم سعی کنید جواب بدید. Where did Mr. Jones go for his holiday? Good job. He went to the mountains. How did he go there? He went there by train. What did he often do during the trip? He put his head out of the window during the trip. What did the wind do then? The wind pulled out his beautiful hat. What did Mr. Jones do? He quickly took his old bag and threw it out of the window too. What did the other people in the carriage do then? They laughed at him. مرسی که این ویدیو رو دیدین. لطفاً لایک کنید، نظرتون رو بنویسید و لینک ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. ممنونم. خدا نگهدار. Mr. Jones had a few days holiday. So he said, I'm going to go to the mountains by train. He put on his best clothes, took a small bag, went to the station and got into the train. He had a beautiful hat, and he often put his head out of the window during the trip and looked at the mountains. But the wind pulled his hat off. Mr. Jones quickly took his old bag and threw that out of the window too. The other people in the carriage laughed. Is your bag going to bring your beautiful hat back? They asked. No, Mr. Jones answered. But there is no name and no address in my hat. And there is a name and an address on the bag. Someone's going to find both of them near each other. And he's going to send me the bag and the hat.